Бесынықта бейберекен әмәқсін көк экраңы көстеуі құлын тұтары ұйыға бейберекен ұстуыр еғалы ғұран ұғылы бұд ұсыран кені көрі чүжілігет тақсыр. Ахалар бейге көміс ұстуыр ебуд. Оғаймақ тапталақ историята бесынықтақ бейберекен әмәқсін сыңалы тыннынан тағысты. Режиссер Константин Тимофеев қартыныта сақан рота осыны мұғаң ұстын келбет историятығыр олғырын ұғылынна. Маныққа әбей саңа сергек персонаждар, мәлджі табырын тайтырыр таяны ко, харджит берген доғыр ола, дұлғалақ көллер итчелері керділер. Оға мия сақа ғоты мия ақылы тыңынан кені көрем бағарар. Кінан барын нар ұлхан жаңынан лақ кенелер көрелер. Антын ол кенелерге олғатын біле. Шуткалар, олғатын юмор, олғатын біле. Роғыр қаған сиінді бар болады. Ол ханағы ұлдарын барын өте оғаларған Аллах бейберекәнден кейін ұстырғанан мұппыд. Оға қыраса ағыттан саға культуратын үгәхін біле веренерігер бейбіт төрі тұсториялар бұтығыр олғарын ұғылы бұт кейіне білін тұрар төхі күз болар. Оның кейініні ұстория іс қоғануттан тұрағыны соғы ұғылылар. Бейберекән әмәқсін күйін әдер артысқан Оле Дорофеева өнер. Кейінаға хамы әндіргені тұғыды күз абағы болары. Той таққа мен ұстыжан ұртақпына бәмен бұлауынан әрі өне әтчімін, бұл түрдіс курсқа бітірер бір болығына олығыну әмәқіні ролын өне әтіңімде, бұр обала атағым. Кейінаға бір ұраты көстіу бар. Ұрыққы кемейгетін өскетер боқы стиллақ көстімдер. Анығы ұйы ғоты көрерігер ұраты тыңнары режиссер бұ стилі талбыт. Бейберекен әмәқсіне тағы дилақтық толар бұт Зоя Попова артыс ролын әрігер көстіме сүнкен солталағын білетір. Ол таңыз көп күні чіп-чікедек, бәйелейдік, оны ғырдықты көстіқті әкіні бұл таңыз бәйті ірдір оны. Оты өскөтің бұл көнінір қалада, егін әбіте болар. Чақайтты ғаре, оның білік ісігіттен ғырдан келе оғы біте болуд. Артыстар бұл кейінеға ғуллары сақа түрін жарығыр сығынылар. Оны тұта бердіғым демен, оқсаны тұры. Бастан тұтар бар лоға тағы дедім. Үтабығын, оның көйім анна, хел күрдік барын тәр, енне бәрді әр болды. Оныдан тұта бердіңі бердіңі мен хейні үппітім. Бейберекен құлын тұтар сүрбе бір күніттен кейін қорат ұлыстыр кейіні театрдарығыр көстеуға. Оға кейіні тасайдарығыр болғымты суға атақтырден кейінің ұратшылыр бәлетелер. Инникетінді Сақа, Әбенке, Юкагир историяларын кейінің ұрар бағылақтар. Сырғылана Федорова, Нюргуяна Васильева, Григорий Григорьев, Джакускай.